Halleluiah. Lungdam mahmah ngei mate. Ina, tuni damna hong pia in hih lai munah i khutte lik ziahziah thei inah, in kalsuan khia thei inah, i awte a sang pen tawh Topa min phat thei i hih manin tua Topa inah tuni hong pia damna, a damna hong pia Topa inah minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. In tuni na dam hia, na kisin vua, khat le khat na high five sin vua guai. Halleluiah. Na nung lamah te na pai khia sin vua hia, na tunna uh a he, tunna dangate na nohset vua, na nohset vua, na dam hiam? Na kinohset ziahziah, na kinohset ziahziah vo. Amen, amen. Halleluiah. He, tu thei ta ngei, tu thei ta ngei. Tuni pen tuam piansa ing kei zong. Pasian min phahna sungah kholsa leng zikzek a Pasian min a kiphat hi mawk hi. Amen. Nong tua ci uh a guai. Kei bang ka kholsa leng zihziah. En Pasian min phahna sungah tua ding ahi ve. Amen. Khat veivei mi diang kei in kholsa leng kei na ei pen, keu zilzial muksan za bang kivet lo ci bang ding hi lo ahi ve. Ahi na guai. Pasian min phatna sungah i lumel tawmel thei lo zah dongah Topa phat lel ding. Amen. Min a hiang muh leh zong, khuavel in na thei lo, na lamdang e. Aw a lamdang e. Aw a thupi e. Sa sin ni e. Na itna, aw na hehpihna, mimawl pen nangawn zong, aw na tel lawmlawm. Lamdang in, aw a thupi e. I Topa itna lamdang ahih tak cianga, tunin it tak lo i phial zongin, it bang lo i phial zongin, min hong it zo kei zongin ah hong it khat om gige ahi ve. Amen. Tua pen Jesu hi. Halleluiah. In Lai Siangtho sungah Samaria mi hoihpa kigengen ahi ve. Tua khit takte bang ahi ta, Jesu pen Jacob tuikhuk gei-ah numei paktat nu tawh kimu inah hopih ci inah tuate zaza i hi ve. A tangthu bekin za inah ei nuntakna sungah nuntakpih theih ding, zat theih ding inah ngaihsun kha ngei lo i hi ve. Tunin ah tua Samaria numeinu a kizop pasal nga bang a neisa, a ki-imcip amah, kuamah theih loh dingin ama sungtawngah lungsim gik cihtaka gik, a lungsim tawh hong paikhia in tui tawi dingah hong pai Samaria numeinu pen tuikhuk gei-ah a dawntuah pen kua hi ta? Jesu hi. Halleluiah. Jesu hi. Amen. Tua hi tak cianga mi in hong theih loh laitakin ah i lunggimna, i sintawlna, i lungneuna khempeuh pen hong thei pen i Pasian ahi ve. Halleluiah. Tua hi tak cianga in a tangthu beka za dingte hi lo hanga i nuntakna sung mahmah nuntakpih ngiat ding. Amen. Aw kei ka hi ve maw tua a kilawm lo penpen kei hong ki-it ahi ve maw? Aw kei a cingtak lo penpen kei hong ki-it ahi ve maw ci-a tuni inah a thakah i lak theih ding thupi mahmah ahi ve. A tangthu in zaza napi inah i nuntakpih thei lo, mu thei lo, tel thei lo cih pen tua hi mawk ahi ve. Tuni inah tua a kicingtak lo penpen pen nang le kei i hi ve. Samaria numeinu banga a kicingtak lo penpen, mite i phawk tham ding ahi lo pen nang le kei i hi ve. Ahi zongin ah Topa in hong phawk hi. Halleluiah. In tua Topa in hong phawk ahih manin ah Jesu mahmah singlamteh tungah hong si inah, tua hong sihna hangin ah nang le kei hong kitankhia a, mawhna panin ah suahtakna ngah hi hang. Halleluiah. In mat khat hen khat thuakin hi lehang hong tan ding, amah mahmah kikhamin hong tan ding mi om khol lo kha ding ahi ve. Mat le hen thuak bek tham loin sih nading, mawhna thaman sihna a thuak ding a kici leitung mite pen i nuntak nadingin ah Jesu vantung pan hong kumsuk in hong tankhia hi mawk ahi ve. Halleluiah. Topa khut bengna pia khawm dih hi hang. Tua Jesu i thuah hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni inah tua Pasian Jesu Khrist i tatkhiatna i theih nai kei, i tel nai kei leh hawm den ding i hi ve. Tua ahih manin tuni inah bang gen nuam hiam cih leh a kidim nuntakna gen ding hi hang hi. Halleluiah. In tukal sung Topan i vai tuamtuamte deihna upate hong pulak bangmah inah Topan i vai tuamtuamte hong gualzawhpih in, ni bang sa mahmah hi. Ahi zongin ah nisate lel peuhmah lo lel i hi ve. Bangzah ni a sa phial zongin ah Pasian inn lum lo, inn lum lo lum ci kei ni inah inn vot lo vot bel om kei vak maw. Inn vot dikdek sungah Topan hong tusak hi mawk ahi ve. Amen. I hamphat dan, i mawtawte bang, i mawtaw bang mah i vak ding takte na sa lo leh sa lua i cin ah tawm khat aircon pia phot in ah. Tua khit tak vot in cia cih ta lut hi zen hi ve aw cin. Ai na guai. Khualam phawng a mawtaw te hi peuhmah le bangzah a sa zong a mawtaw aircon cih la om lo. In lut phei a sa teng tua tua leivui in hong buk khu hi lai maw. In ahi zongin ah hih lai mun ah i zat vante Topa in ah i mawtawte a vot sungah hong tusak hi ciat in, inn a vot pente sungah Topa in hong tusak hi ciat in ah, a pualam a nisate in hong sukkhak lohna dingin hong dal i Pasian hi. Halleluiah. Amen. Topa hoih hi ci khawm ni thum vei, khat, nih, thum. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Khut beng khawm ziahziah ni. Halleluiah. Topa hoih hi nang tungah, a man na gei-a ten thei lo mawk ai tak ti maw. Topa hoih hi nang tungah na cin la na kawk phei. Thum vei, khat, nih, thum. Topa hoih hi nang tungah. Topa hoih hi nang tungah. Topa hoih hi nang tungah. Amen. Halleluiah. Topa hoih hi kei tungah khat vei. Ya, thum vei mah ci khawm ni, khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Amen. Jesu hangin, khat, nih, thum. Jesu hangin ka cidam hi. Jesu hangin ka cidam hi. Jesu hangin ka kha dam hi. Khat vei lai. Jesu hangin ka cidam hi. Ka lungdam hi. Jesu hangin ka lungdam hi. Jesu hangin ka kha dam hi. Khat vei lai. Jesu hangin ka cidam hi. Jesu hangin ka lungdam hi. Jesu hangin ka kha dam hi. Khut beng khawm ziahziah. Halleluiah. Inah Jesu hang pek a damte hi hang. Tunin zatui nek man khua a dam na kisak le hi peuhmah lo. Zatui in khat veivei hong na sak thei lai ve mate. Inah i lu vai gawp inah zatui hong kham inah mawtaw zong kituang zo, biakinn kipai zo, na sem kikuan zo lo thei ai ve. Ahi zongin ah Jesu hangin damna ngah ahih manin ah tua Topa min phat hi hang. In tuni pen a diakin ah khonsatna hangin ah naupangte zong hih tengah a tamzaw omsak hi hang mate. Inah Topa in ah a sa a votte sungah Topa in hong tonpih inah a diakin ah naupangte ni nih bang sangkah khin ta hi. 2026, 27 ading ni nih sung Topa in sangkahna hong gualzawhpih ahih manin tua Topa tawh lungdamna ko hi hang. I thungetnate Topa in hong dong, a kipan ciang bek hi lo inah a tawptan dong Topa in hong gualzawhpih ngiat ding hi. Amen. Naupangte in ko ate bang Pasian hehpihna tawh nuamsa maw, inah a sang thak ahi hangin ah ko ate bang nuamsa ngiat ahih manin ah nakpi tak lungdam hi hang. In i sepi bawlna ah hong tonpih hong ompih Topa tawh lungdamna ko hi hang. In tua hi leh Lai Siangtho Johan a lian 10 a neu 10na sim ni inah. Gutate in gu ding, that ding le susia ding lo ngal a hong pai kei uh hi. Kei ka hih leh tuute in nuntakna ngah tham loin nuntakna a dimtak a ngah nadingin kong pai hi. Lai Siangtho simna Topa in thupha hong piaksak ta hen. In Late nambat 128na. Late nambat 128, tang 2na. Na khut tawh na sepsa thaman na ne ding a, na lungdamin na mavang ding hi. Na khut tawh na sepsa thaman na ne ding a, na lungdamin na mavang ding hi. I Lai Siangtho simna Topa in thupha hong piaksak ta hen. Inah, tuni inah i kikum nop inah a kidim nuntakna cih thulu guang inah Topa kammal a sau lo khat kikum khawm ding inah hong zawn hi ing. A dim, a kidim nuntakna, a kicing nuntakna, a kidim i cih takteh, Jesu mahmah inah a dangtak mite tuiphual ah hong pai unla, man ngen loin tui hong dawn un ci inah hong sam hi. A kidim lote pen bang hiam cih leh a hawmte ahi ve. Kuate hawm kici a hiam cih leh kha sung panin ah Jesu Khrist Gumpa Honpa a sang nai lo, tua nuntakna a ngah nai lote pen a hawm kici ahi ve. Tua ahih manin ah a kidim nuntakna i ngah theih nadingin ah Jesu Khrist i ngah ding thupi ahi. Halleluiah. Jesu Khrist in bang hang i ngah ding thupi hiam cih leh tua Jesu Khrist pen i nuntakna hong dimsak ding pa ahi ve. Halleluiah. I nuntakna sungah mi tampi tak a hawm suak mi tampi tak om ahi ve. Na kim na pam uh en lecin hau mahmah napi in hawm cihtaka hawm. Gualzawhna ngah ziahziah napi in hawm cihtaka hawm mi tampi om ahi ve. Pawlkhat bang pen mel hoih mahmah, a laisai ki-eng mahmah, ahi zongin hawm cip uh ahi ve. Pawlkhat bang pen hau mahmah. Ahi zong a sung lamah a hawm citak a hawm ahi ve. Lungnuam thei lo uh. Tua bang mi tampi tak om hi. Tua ahih manin ah, tuni a hih a kidim nuntakna i gen nopna hangin ah, tua bangin ah, mi za a hau lo lai, mi za gualzawhna lianpipi zong ngah lo lai, hi khingkhiang i hih laitakin ah, hawmsuak lai leng bang cih mawk ding. Tua ahih manin tuni in ah, Topa nang hong dimsak dingin ah, tua Jesu Khrist pen vantung tokhom nusia in ah leitung ah hong pai hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah, tua Jesu Khrist pen nang hong dimsak dingah hong pai pa ahi ve. Khut beng khawm ziahziah ni. Halleluiah. Amen. I nuntakna hong dimsak ding, hong nosuaksak ding hong pai Jesu Khrist ahih manin ah, tua Jesu Khrist in ah i nuntakna sungah mun pia a, amah mun pia i hih leh, i nuntakna sungah dim in ah nosuak ding i hih manin ah, tuni in ah tua thu a kigen nuam i hi ve. Mi kim in ah kicin ding kilunggulh ahi ve. Kicing ding, hau ding, nuamsa ding ci kilunggulh. Ahi zongin ah mi kim a kicing zo na, kicing zo lo. A haute hong din a gen bangmah a, a haute zong lungkham uh. Tua khit takteh, a pil mahmahte zong lungkham uh. Gualzawhna tampipi a ngahte zong lungkham uh. Khat veivei, kicinna i cih khawng, kidimna, kicinna i cih khawng pen mihingte in ah, minthanna khawng, hauhna khawng kisa kha ahi ve. Tuni in ah i nuntakna sungah kidimna, kicinna cih taktak pen sum le pai hi lo, hauhna hi lo, minthanna hi lo, min le za hi lo a. Tua kicinna pen kua hiam cih leh Jesu Khrist hi. Halleluiah. Jesu Khrist a neite pen a kicing ahi ve. Halleluiah. Kicing pikpek ahi ve. Amen. Tuni in ah, Jesu Khrist na nei ahih nak leh, neihsa lamsa na cin pah loh hangin ah, sum le pai na kicin pah loh hangin ah, na bil tampi tak na neih lai hangin ah a kicing hi khin zo na hi ve. Halleluiah. En tua pen upna tawh lak ding hi. Pawlkhatte in ah piangthak pipi zawng na hi a ci hong om kha ding ahi ve. Ahi zongin ah tua piangthak napi in ah zawng i cihte in ah amau sungah mite neih loh khat nei ahi ve. Amen. Tua mite neih loh a neih pen mihaute lei thei lo ahi ve. Siavuanten pia thei lo ahi ve. Leitung nopsakna tuamtuamten pia thei lo ahi ve. Tua pen koi lai a kingah hiam cih leh Jesu khe phungzatna bek tawh kingah ahi ve. Halleluiah. Tua hi tak ciangin Jesu Khrist neihna in ah kidimna ahi ve. Kicinna ahi ve. Amen. Topa in hong telsiamsak ta hen. Sawltak a lian 17na. Sawltak a lian 17 a neu 24 pan en ni. Sawltak a lian 17. A neu 14 pan maw? Hih tengah ken hong sim ning in ah. Ahi hangin Paul in Berea khua Pasian thu a hilh thu Thessalonika khua Judah mite in a zak uh ciangin Berea khua ah hong pai uh a, mihonpite a hansuah khit uh ciangin a nawngkaisak uh hi. Tua ciangin Tua ciangin ute naute in Paul tuipi dung thakhatin a paisak uh hi. Silas le Timote in a tam lai uh hi. Paul a kha mite in Athens khua dung a khak khit uh ciangin Silas le Timote a manlangin hong pai nading vaikhakna thu a ngah khit uh ciangin a ciah uh hi. Hih lai munah Paul in ah a gen pen lungdamna thu hi in ah, tua lungdamna thu a genna sungah in Jesu Khrist i hong piak gupkhiatna thu in a tangko ah om laitakin ah, hih lai munah hih mite in ah, hih Berea khua, Thessalonika khua mate in hih lai in tuate in ah tua lungdamna thu langpan in ah nolh in ah ahihna mate hih lai munah a atna mu hi hang. In mi tampi in ah hih Greek khawng pen amau in Lai Siangtho siamte in a gen takteh Greek khawng pen a tuih a khaw, pilna siamna a thupisak minamte. Tua khit takteh Judahte hileh upna lam a thupisak mite cih khawng in ah, tua bangin amau i a minam na mi thupisak a genna om a, tua a minam na mi thupisakte nangawn pen amau in ah kicin nading, kidim nading in ah a tuat khat uh hi. Ahi zongin ah tuate taktak pen kicinna le kidimna ahi lohna mate, Lai Siangtho sungah a mu hi ve. Tua ahih manin ah, dena i Lai Siangtho simnate sungah Johan a lian 10 a neu 10na bangah Jesu in ah, kei ka hih leh tuute in ah a kidim nuntakna a ngah nading hong pai ing ci-in ah, Jesu in ah a pulakna tungtawn in ah Jesu Khrist hong paina pen tuute in ah a kidim nuntakna, a kicing nuntakna a ngah nadingin hong pai ahih bangmah in ah, tuni in ah tua Jesu Khrist pen langbawl loin, tua Jesu Khrist nawlkhin loin ah, tua Jesu Khrist pen pawlbawl in ah, amah a nuntakpih ngiat ding, i nuntakna sungah tua Jesu Khrist a nuntakpih ngiat dingin ah Topa in ah mimal kim thupha hong pia ta hen. Johan a lian 5 a neu 1 pan en ni in ah. Johan a lian 5 a neu 1. Hih lai munah Johan sung hi kei in ah, Luka a lian 5 pan hi zaw, Luka a lian 5 maw, Luka a lian 5na pan en suk nen tawm khat sung. Hih lai munah a Lai Siangtho pawlkhat ah ngasa tampi matna ci-in ah a thulu ah ki-at maw. Pawlkhat leuleu ciangin ah Jesu in a nungzui masate sam ci-in ah, tua lai munah at dan uh kibang kei. Ahi zongin ah, Jesu in ah a nungzuite tawh a kithuahna khat hih tawm khat en suk dingin hong zawn ing. Johan a lian 5 a neu 1 panin ah, Luka a lian 5 a neu 1 pan simsuk ni. Tua laitakin Jesu kiangah mihonpite in neh uh a, Pasian thu a ngaih laitakun Gennesaret tuipi gei-ah amah a ding hi. Tua laitakin tuipi gei-ah khawl gunkuang nih om a, om a mu hi. Ngasa bengte in gunkuang sung panin paikhia in a ngente uh sawp uh hi. Simon gunkuang ahi tua gunkuangte khat tungah Jesu a tuan khit ciangin gunkuang tuipi gei pan tomno a kihal nadingin Simon kiangah a gen hi. Jesu in gunkuang tungah tu-in mihonpite thu a hilh hi. A thuhilh a tawp khit ciangin tua tuithukna ah khin inla, ngasa khuhna ngen pai in ci-in Simon thu a pia hi. Simon in zong, Topa aw, kote in zankhua-in ka hahkat uh hangin khat beek ka man kei uh hi. Ahi hangin thu nong piak bangin ngen ka pai ding hi, a ci hi. Tua banga a pai khit ciangin ngasa tampi, ngasa tam mahmah khuhkha a ngen kikek pah hi. A dang gunkuang khat ah a om a lawmte zong hong pai-in hong huh nadingin amaute in khut van a, amaute hong pai-in gunkuang nih ngasa tawh dimin a tum dektak hi. Simon Peter in a muh ciangin Jesu khuk kiangah bokin, Topa aw, mawhnei mi ka hih ciangin ka kiang panin paikhia in, a ci hi. Bang hangin hih bangin gen hiam i cih leh amah tawh a omkhawm mi khempeuhte in a khuhsa ngasate lamdang a sa uh hi. Tua mah bangin Simon lawmte Zebedee tapa Jakob le Johan-te in zong lamdang a sa uh hi. Jesu in Simon kiangah, Lau kei in, tua kipan nang in mite na man ding hi, ci-in a gen hi. Amaute in tuipi gei-ah gunkuang a khawlsak khit uh ciangin amau neihsa khempeuh nusia-in Jesu nung a zui uh hi. I Lai Siangtho simna Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hih Lai Siangtho i et tak ciang Luka a lian 5 a neu 1 pan i et hih Lai Siangtho pen Mate a lian 4 sung zongah kimu in ah, nungzuite a sapcialna Jesu in ah, Mate sung zong at in ah, Marku sung zong at hi. Ahi zongin a at dan tawm khat kilamdang ahi ve. Ahi zongin ah hih Luka in pen hih lai munah a tiseih zaw deuh in ah, a kician zaw deuh in na at ahi ve. Luka pen Lai Siangtho siamte in ah sawltak zong at hi ding hi ci-in, Luka mah hi ding hi ci-in ah, a na seh khat uh, a na gen khat uh hi in ah, mipil le lai at takte zong a kician zaw deuh a at thei khat in a na gen uh hi. Hih Luka in a atna sungah bang ci hiam cih leh, a lian 5 a neu 1na sungah Jesu pen tuili gei khat ah hong pai ci, tua pen hih lai munah a tuili pen Gennesaret ci-in ah, Gennesaret tuili a cih pen Galilee tuipi ahi ve. Galilee tuipi hi-in ah, tua Galilee tuipi pen Mate sung le Marku sung atna Galilee tuipi ci-in ah at ahi ve. Ahi zongin ah hih Gennesaret a cih pen tuili hi-in ah, a tuipi hi lo-in ah, tua tui, Galilee tuipi i a nawl khat in tuili khat a genna hi. Ka cihnopna, Galilee tuipi mah tawh a kisai hi-in ah, Luka in ah a kician zaw atna hi. In hih Gennesaret tuili gei-ah Jesu a din laitakin ah ci, gunkuang nih, gunpiau ah, tuinawl ah gunkuang nih om hi. Tua gunkuang nih tegel pen Jesu in a muh takteh, mipi in ah Jesu thugen ngai nuam ahih manin ah Jesu hong nek uh hi. Tua laitakin ah Jesu in ah, tua gunkuangte khat tungah hong kaih in ah, tua gunkuang a neipa ahi Simon Peter i cih maw, Simon in pen tua gunkuang neipa na hi ahi ve. Hih lai munah gunkuang, Lai Siangtho sungah gunkuang a na gen takteh nuntakna tawh a kigentehna tamzaw hi. Tui tungah pai thei in pak lehang tembaw om ei. Tua khit takteh zuat li om ei. Tua khit takteh selh li cih om ahi ve. Tua khit takteh gunkuang. Gunkuang pen tua a dangdangte tawh bang kilamdang hiam cih leh engine nei lo ahi ve. Engine nei lo hi. Tua khit takteh, amah tua gunkuang ngiat pen tui tungah lam thei ciang bek hi-in ah, amah le amah a pai thei lo khat ahi ve. Tua ahih manin ah gunkuang i geh i lawh phetin ah bang kiphawk kha hiam cih leh, gunkuang pen a hawl kisam hi. Hawh lo-in ah pai thei lo gunkuang hi. In a hawh takteh bek tua a hawhna lam zui in ah, a hawlte in ah a painopna mun lam zuan in ah a hawl gunkuang hi a, tua lo-in ah kimanna nei lo, tui tungah a lam lel khat ahi ve. Amah le amah pai thei lo hi. Tua bangmah in ah i nuntakna sungah zong in ah gunkuang a bang i nuntakna pen, laphuak siamten bang ci ta, tuipi tungah kilok, tuipi tungah gunkuang bang hi, ci-in ah i nuntakna genteh ahi ve. I nuntakna sungah dena i gen ahi, hong hawl ding a om kei leh, tua tui tungah a kiveivei a lamlam lel khat tawh kibang ding hi ve. Tua ahih manin ah gunkuang, hih lai munah hih gunkuang pen Jesu tui gei-ah a om takteh a muh gunkuang pen nih hi a, tua gunkuang nihte pen kuamah a sungah om cih at lo ahi ve. Gunkuang tegel tuinawl ah om hi. Tua panin ah Jesu tua gunkuang khat tungah hong kah in ah, tua gunkuang a kahna pen kua a hiam cih leh Simon Peter a hi. Gunkuang nih a om sung panin ah Jesu a tuanna gunkuang le Jesu tuan lohna gunkuang cih om ding. Jesu in ah tua gunkuang tungah hong kahto in ah, gunkuang tungah hong kahto khit takteh bang hong ci hiam cih leh, Simon, na gunkuang tawm khat khin inla, hua lam nek deuh o ci-in ah, tuinawl panin ah mipite in a sukkhak loh nadingin ah Jesu in tuinawl pan tawm khat hawlsak in ah tua ah khawlsak hi. Tua gunkuang tung panin ah Jesu in bang sem hiam cih leh ministry, ama i Pasian gam thu, vantung gam thu ahi zongin ah, lungdamna thu Jesu in ah tua gunkuang tung pan hong gen ziahziah ahi ve. Amen. In Jesu in ah tua gunkuang tung pan hong gen ziahziah khit tak ciangin ah, Jesu in ah tua a thugente a man khit takteh, tui thukna lamah hawlsak in ah, tui thukna lamah tawm khat pai o ci-in ah paisak hi. Tui thukna lamah hong paisak khit takteh, hih lai munah nang en pai sin aw a cih leh, Peter in ah, Topa, tuzan thapai ka paihna uh hi. Tuzan thapai hih lai munah ngen ka paihpaih mah uh hi, man kong ci. Tua lai mun panin ah Jesu in ah gunkuang tui thukna lamah hawlsak in ah a ngen paih nading mun a gen takteh bang hong kimu kha hiam cih leh, Peter in ah zan thapai ngabeng in ah a lawhcin lohna kimu ahi ve. Peter in ah Zanthapa in ah, ngenpa in ah, amah le amah in ah yongkan in ah ahih hangin ah, in gunkuang le amah in ah bangmah a ngah lohna kimu hi. Den in ah gunkuang i genna sungah bang om lai hiam cih leh, tua lai, tua hun lai in ah gunkuang a tamzaw pen bang a kizang hiam cih leh, ngabetna ahi ve. Gunkuang in naseppih pen, gunkuang tawh a kisem penpen bang hiam cih leh, ngabeng ding, ngamat nading hi. Peter in ah tua gunkuang tawh zanthapa in ah nga beng in ah ngen huh in ah ahih hangin ah, in bangmah khat zong man lo in ah om a, cimawh mahmah in ah tuinawl ah tawlnga hi. A ngen uh sawpta uh hi. A cih nading thei nawn lo in ah a om khit tak ciangin ah, Jesu hong pai in ah tua gunkuang sungah hong tu in ah, Jesu gunkuang sungah hong lut takteh, tua gunkuang tungah hong tuan khit takteh, in hih lai munah pai aw a cih takteh, tua lai munah Peter in a ngen a pai leh, ngasa a lum a tangin a awk ci mawk ahi ve. Amen. Amen. En ah, hih lai munah Peter in ah zanthapai tua gunkuang zang in ah nga beng hi. Khat zong mu lo hi. Bek tham lo in ah gunkuang nih a om sung panin ah khat tungah Jesu kah in ah, khat pen kinusia a, tua Jesu kahna gunkuang pen tawh, tua gunkuang, Jesu in ah a kahna gunkuang tung panin ah lungdamna thugen ziahziah in ahih khit takteh, tua gunkuang tung panin ah nga, hih lai munah ngen pai aw cih takteh, ngen hong pai a nga a lum a tangin man hi. Hih i et takteh, i nuntakna sungah, Jesu gunkuang nih a omte sung panin ah Jesu a kahna, Jesu a tuanna gunkuang in ah ngasa tampi man cih mu hi ve. Amen. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah a zong in Jesu hong tuan ding a thupi mahmah nuntakna hi. Halleluiah. In gunkuang pen, den a i gen bangmah in ah, hong hawl, a hawl om kei leh, a kem om kei leh, tui tungah a lamlam lel gunkuang hi a. Ahi zongin ah, tua tui tungah a lamlam lel gunkuang tungah Jesu hong tuan takteh, in a pai nading munah pai in ah, tua gunkuang i nasep lian penpen ahi ngasa a mat theih nadingin ah Jesu in lam a lah bangin ah, tuni i nuntakna sungah zong, gunkuang bangin ah khat veivei, ngimna kicianmel nei thei lo, lawhcinna kicianmel nei thei lo, daupaina cih bang zong nei thei lo i om a ahih leh, tuni in ah Jesu pen tua gunkuang sungah tuangsak in ahih lehang, tuni in ah ei lametbeina khempeuh, i cihmawhna khempeuh ah aman ah, ei ngaihsut zah sangin a tamzaw thupha tawh hong ciahsak ding, hong lawhcingsak ngiat ding hi cih pen hih lai munah mu hi hang. Amen. In ah, tua ahih manin ah a kidim nuntakna i ngah theih nadingin ah Jesu Khrist mahmah, amah mah hong pai in ah leitungah, mawhnei nang le kei a dingin hong si in ah, Jesu in ah hong thuaksak bangmah in ah, tuni in ah tua Jesu Khrist i thuakna pen, midang khat in a sanna, midang khat in Jesu Khrist a neihna pen nang le kei a ding hi thei lo a, i nu le i pa i sanna, i nu le i pa i pianthakna pen kei le nang a ding hi thei lo a. Ahi zongin ah, tua Jesu Khrist pen nang le nang in na san takteh, Jesu Khrist pen nang a hi thei pan hi. Tua hi takteh, Jesu Khrist upna, sanna tawh i nuntakna sungah kidimna thak, tuni in a thakin la khawm ding hi hang. A kicing nuntakna i ngah theih nadingin ah, na dangte sangin ah Pasian bulphuh ding kisam maw? Den a i gen bangmah in ah, in tua gunkuang sungah Jesu hong lut ma in ah, tuinawl ah a kikoih lel gunkuang hi napi, in tua gunkuang tungah Jesu hong kahtoh takteh, tua gunkuang tung panin ah lungdamna thu kigen ziahziah in, tua gunkuang tung panin ah, vantung gam thu a kigen ziahziah khit takteh, tua gunkuang in ah ama a ding, tua gunkuang tung panin ah ama i target pi ahi ngabet hong hih tak uh takteh lawhcinna lianpi ngah hi. Khat veivei i daupai theih loh takteh, i lawhcin theih loh takteh, i masak ding khat om gige thei ahi ve. Hih lai munah Peter-te in ah Jesu tawh kimu nai lo ahih manin zan thapai nga beng uh ahi ve. Nga beng. Zan sung ngenpaipa in ah khat tang zong mu lo. Cimawh dikdekin a om khit tak uh takteh, in cimawh in ah gunkuang tuinawl ah a koih khit tak uh takteh, Jesu tua gunkuang hong lut masa hi. Jesu gunkuang tungah hong kahto in ah, tua gunkuang tungah hong kah khit takteh Jesu in ah tua gunkuang tung panin ah lungdamna thu hong gen a, Pasian gam thu hong pulak ziahziah in ah, tua khit takteh in tua gunkuang in nasep khatvei hong kipan phah uh ahi ve. I nuntakna sungah khatveivei en ei a ding i masak hun tamzaw ahi ve. Pasian a ding sangin ah ei a ding i masak takteh lawhcinna om thei lo. Matthai lian 6 a neu 33na sungah Pasian gam le ama dikna zong masa un, na zon uh leh tua na khempeuh hong pia ning ci ahi ve mate. Amen. Tua ahih manin ah Pasian gam le ama dikna zon masak ding a thupitna hih lai munah hong musak ahi ve. A masa in i nuntakna sungah Pasian a ding koih, i hun Pasian a ding koih masa ding hi hang. Halleluiah. Nipi ni bang pen mun dangah i pai ma-in ah kikhop ding masak ding. Amen. Thunget ni bang pen mun dangah i pai ma-in thunget masak ding. Tua khit takteh sum le pai i ngah takteh na dang i lei ma-in ah, i duh i deih khat i lei ma-in ah, inn bill-te piak ma-in sawm a khat koih masa ding. Halleluiah. Tua pen Jesu gunkuang tungah Jesu mun piak masakna ahi ve. Amen. Tua panin ah Jesu in ah lungdamna thu hong gen ziahziah takteh tua gunkuang pen a nga a man thei ngiat lo, tang khat zong a ngah lo gunkuang pen a dim a ngasa om ziau ahi ve. Tua pen bang hang hiam cih leh a masak ding a masak takteh hong piang pan ahi. Halleluiah. I masak ding i masak theih kei leh khat veve i nuntakna sungah ei deih peuh lei masa, ei utna mun khatah pai masa, ei duh khat a lei masa a i hih takteh lawhcinna om thei lo ahi ve. Daupaina om thei lo ahi ve. I sum le paite kikhol thei lo ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian masak in ah i hihna, i sepna, i bawlna peuhpeuh ah Jesu gunkuang tungah a kahto masak bangmah in ah ei hih theihna khempeuh nusia phot in ah Jesu mun pia in ah i nuntakna sungah i hih a ahih leh ama a dinga piak dingte pia masa in ah, i hunte, i hatnate, i siamnate, tua khit takteh i neihsate ama a ding pia masa in ah i hih leh, tua khit takteh ei a dingin pai lehang, pai pan lehang, aman amah i dikna hong lak ding hi. Halleluiah. Na dangte sangin Topa thupisak zaw ding hi hang. Tua khit takteh a kidim nuntakna pen midangte tungah luangkhia ci. A kidim nuntakna i cih pen midangte tungah luangkhia hi. Tui khat pen hai sung khatah tui i sun takteh, hong dim takteh letkhia ahi ve. A letkhiat kei leh a dim kici thei lo ahi ve. En tua ahih manin ah tua tui hong letkhiat nadingin ah a sung limlim a dim phot kul ahih manin ah, ei sung panin ah a dimkhiat takteh midang tungah let thei pan. Khatna itna. Ei sungah itna om kei leh midang in ah itna ngah thei peuhmah lo ding ahi ve. Hong it ing ei cih ziauziau khong mah hi thei ding ahi ve. Ahi zongin ah ei sung pan ah a luangkhia taktak mi in ah a khansa theih nadingin ah nang sung pan itna, na kam bek tawh ahi lo, na lungsim sung tawng pan ah a luangkhia itna kisam ahi ve. Halleluiah. In ei sung ah i nuntakpih ciang bek hi lo in ah, ei sung mahmah pan ah hong dim photphot ding. Tua khit takteh khat veivei piaknopna khong no zong thei kha ngei ding na hi ve. I piaknop valval khong om ahi ve maw? A tawm, a bangbang zong pia peuhmah dih ning ei. Ka piak kei leh ihmu thei kei ning cih zah dong a i lungsim ah hong lawng om ahi ve. Tua ahih manin ah tua bang a piaknopna lungsim khong hong luankhiatna pen bang hiam cih leh, ei sung panin ah itna hong dim luat takteh, tua i sung pan a a dim itna pen hong luangkhia hi pan hi. Tua ahih manin ah midangte tungah Pasian itna ahi zongin ah, Pasian hoihna ahi zongin ah, ei tung pan midangte tungah a luankhiat nadingin ah ei mahmah i kidim ding thupi masa hi. Ci zong tha kipia nuam hi hang. En denai Lai Siangtho simna ah, gutate ahih leh gu ding, that ding, susia ding lo ngal a hong pai kei hi. Kei ka hih leh tuute in nuntakna ngah tham loin nuntakna a dimtak a ngah nadingin kong pai hi ci. Pasian in ah, Jesu Khrist in ah nuntakna hong pia ziau bek a hong pai hi lo a, nuntakna a dimtak a ngah theih nading a hong pai. Halleluiah. Nuntakna a dim hong pia ding a hong pai ngiat hi. Tuni in ah nuntakna ngah ciang bek hi lo in ah, a dim le nuntakna, a kidim ngiat nuntakna, tua a kidim nuntakna tungtawn in ah ei tung panin ah mite tungah luangsawn in ah, mite tungah a letkhia nuntakna a ngah ding, i ngah nading in ah Jesu hong pai ngiat hi. Amen. En tua ahih manin ah Topa in ah tuni ah hih i genna tungtawn in ah i nuntakna sungah kidimna thak hawm in ah, keu in ah i om phial leh zong a thak in ah kidimna thak Topa in hong piak ding tuni in lunggulh masa hi hang. Khat veivei i hawm hun zong om hi. I thanem hun zong om hi. En tua khit takteh itna tang i kisak loh hun zong om hi. Tua bang hun ciangin ah Topa sam in ah hi lehang, en amah pen tua a kidim, a kicing nuntakna hong pia ding hong pai pa ahih manin ah, amah i sap ahih nak leh ei tungah a kicing nuntakna hong pia dingin ah a ready sa om Jesu hi cih tuni in ah a tom in ah tha kipia nuam hi hang. In ah hehpihna tawh music team te hong kahto un la, in Topa min phatna nei khawm ni in ah, lawhcinna le daupainate mate. En hih la sa khawm ni in ah, tua khit takteh i hunte tuni a dingin ah a zawh bawl lam sak ding hi hang. En tua sung pen khuahun zong sa mahmah i takte mate guai. Naupangte ahi zongin ah kuamah te kikip siam in ah, i ciah lam ahi zongin ah vak zong tam lo kei zaw hen la maw. En ah inn sung mah kikem hi ciah leng cih zong tua tha kipia nuam hang ei.